so a, ka lala bini ŋɔ maa n-kana ka a boli ma maa? Ɛɛh, nyini bɔɣabara. Yɛlimi di taha na. Maa n yila tuma na, n bela tuma ni ka n suhu be o ni, kaman yɛn kana ti puhi o. N puhi bari ma, n puhi bari ma. O yuuni ma shɛm chɔi ka baa n-ka naanzuu la. N puhi bari ma, ti puhigi samli n-doli a, ti puhigi samli n-doli a. A zuɣu kuli neei neei n-kuli ʒie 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 ka kparili gbuni, ti puhigi samli n-doli a. Nyam o yuuni ma shɛm ka deei bari kalinsi la, ti puhigi samli n-doli a. A nya a paɣa ŋɔ maa, n mi ni tɛha mali a pam, ka di lan tom mali a muɣisigu pam, ka nyɛ n yɛl a yɛlimaŋli, kpaŋm a maŋ pam ka a bo paɣa, kpaŋm a maŋ pam ka a bo paɣa n-niŋ a amiliya. Ka ŋun ni chaŋ chandi shɛli ŋɔ maa, chandi bɔ m-bala? Mani ko yaa yi o yaani yaa ka m mi na di zaŋdi n di tuɣi, dama ma Dagbamb ya ni a tim kpaŋnim di ka o chaŋ ti nya ka kana. Ŋɔ o maŋmaŋa lee. Sa ŋɔ maŋmaŋ lee zaŋ. Ka a di zaŋ ma, a di zaŋ gba zaa tom yuɣisi n gba di bɔrila a. Mala liɣiri n yuli dam ka lan dam kulikuli ŋun ti na ma ŋubo. Oo, ŋun zaŋ loori ŋɔ zani. Ah, palli m-bala wula ka a zaŋ loori na ti zani di zuɣu. Get out! A lahi zaŋ loori ŋɔ zani ni di guhi a ka a baŋ a kpee nyɛma. Suya. Maani. Maani nyuri n dam. Ka dam kulikuli. Ŋun ti na maŋ ŋubo. Bada a ti ma kulikuli. Maani. Yaa ti ma kulikuli. Shiji ŋɔ, a ba kola sima mɔɣu dili mi. Shiji. Ka di nyɛma yaa ti ma kulikuli. Kama ti deei. Kama ti deei. Ti ti ma. Kama. Ti ti ma. Kama ti deei kulikuli. Ti ti ma. Ti ti ma. Kama ti deei. Ba ti ma kulikuli. Dan turo. Ban ŋɔ ti nya ku. Dan tabuwa na kuliso ko. Ko ko na bi lɛn. Niriba ŋɔ mali bɛ program shɛli TV maa zuɣu orchestra. Di ka n daa doya pali lihi ŋɔ. Asa. Yɛlima ni ne kaman chaŋ daa ka ʒi maa. Asa. A yina zaa. A ŋmanila makabiili. Di ŋmanila gala. Di ŋmanila gala ŋɔ. La. Paɣa bo ka nyi muuse ka sapiwo. Ayi taatu ŋɔ ma. Ayi sapiwo bela di sapiwo bi sabiɛɣu ŋɔ. Asa. Niri nyaɣi ma ni we ni waɣili waɣili Waya ni di baari saaya. Ni chaŋ maa loori maa wula ka bɛ. Wo zuŋɔ taba daa maa traffic maa beni pam. So traffic maa beni a mi mi yi ʒi maa takuri ni ni chaŋ di ʒimi ni yaa gili kaaba. Sai sira traffic maa ni bari maa sila traffic maa. Yɛma. Taba daa bɛ di yɛla to pam. Di zuɣu n yi zaŋ moto maa ŋma di mali ni yɛn tooi ŋma n-yi luɣ shɛŋa. N yɛn zaŋ a moto maa sheega ka labina n-zaŋ chaŋ ti mali ka n zaŋ o puhi ka di yi kana a ti kpuɣi. Baa kpuɣi di neegi o mini m ba moto maa ka di ka ti Naawuni larigi maa kpaŋ. Woi n chaŋla daa ka n bɔri ni n zaŋ o tahi ka ka chaŋ n yaba Adam sani ti chani zuŋɔ. Wa a ʒiya ŋɔ a piili n yaba Adam chɛbu. Woi n yaba Adam ŋuna. A piili n yaba Adam Ŋuni mini chɛbu. zuɣu maa chɛbu. Chɛbu niŋ ka niŋ zuŋɔ a kpɛŋɔ maa make up. Woi haba. Ma zuɣu polo ŋɔ maa ka bɛ daa bɔhi bia shikuru ni Silimiinsi ŋɔ ni Mosquito Airport. Haba ka n zuɣu ŋɔ maa. Di ti taɣi bihi boli ni dee Mosquito Airport. Di maa ti ku lahi ku yi tuma. Ti ku yɛn ya ti dolisi na ti deei. Di zuɣu dolisi na ti pɔha dama. Yila n daŋ ti na ka daa ti na ma yuŋ zaa ka ti ku yɛli ti dolisi na ti deei. Ti ku lan daŋ. Di zaa ku biɛla di ku nyɛ aliheri maa. Ti ni labi yiŋa ka yi gba lee chaŋ dama amiliya ni ʒi o m-bɔri niŋ yɔri. To amaa binshɛɣu m-beni ka n lee bɔri ni n yɛli zaŋ kpa di so kanna yiŋa ŋɔ, zaɣ jia ŋɔ n-kuli nyɛ ma. Ɛhɛn, lala niriba maa ka n di bɔri ni n yɛli ka a yɛli la n lɔ. To di mi ni niŋ ka n kana ka Yi ku yina ŋɔ maa, n ku lan ku yi tuma. N mi kul ni chɛ ka a deei nyin lee baŋ li. Lala doo maa yɛlimaŋli zahigu ka o doli o puuni o puuni. So di tu ni landlord baŋ o. Ninvuɣ yoli pam m-bala biɛhigu ku neeg o tuma nyɛla ka o kpe yili ŋɔ n-kpe yili ŋɔ n-kpe yili ŋɔ n-gbahi bɛ yɛltɔɣa n-gili bɔrili. Di palli la. Landlord mi nyin tɔɣimi hali o ŋmani binshɛɣu n-yɛrila a ba. Di zuɣu ka o ŋmani ka a yɛri a ba ka o baŋ o. Fɔŋ ŋɔ zaa o ka o la yuli maa ti O munaafichi zahigu bi dɔndi o puli ni. Hali di di nyɛla zahigu ŋɔ bi dɔndi o puli ni ŋɔ ka o gbubi o yɛn karimmi ka karim. M ba mi ni be shɛm maa, m ba nini ni tooi ti paai pali shɛli maa, ninsal ni yɛn yɛli m ba zuliya shɛli ka m ba ti baŋ ni o nyɛla ti ko bee tiŋ ŋmara ka o wum ti, to naɣila n ko buɣisimi. Ma di zuɣu gaafariya, dama a gba dii bi waɣa. Bɛ ya ni ma ka daadam ni bɛ lɔrila bana lala ninvuɣ jihi maa. Wei, ka ninvuɣ ji di a luɣili. Ai ŋɔ ŋɔ a shɔti m-bala. A shɔti m-bala. Di zuɣu yaa paɣimiya n gba ni ŋmaligi zuɣu. Ka n zaŋ o tahi ka di ka kana. Di zuɣu yɛlimi m ba ka o baŋ o. Di pa la so bi neei. Di tooi bela m ba la ni di ni buɣisi ni nyɛ. Di zuɣu di nyɛ shɛli kam. To. Ka puhiya yi. Na. Puhiya yiŋnima. Naanzu maa o sa ʒɛmana maa a ku diri nyɛ vaɣa ku milisiri mi. A yi niŋ ka niŋdi. Hey, madam. Madam. Sister. Pastor, kaka ti ya. Bye. Nyɛ ka ti boli ba. N zo so m-boli ma ka m bɔri o a bi nya ni kupaŋ chana. Eh, alaafee mi ka bɛ bɔra. Aha, di nyɛ dini. Stamina viɛla. Eh, m bi mi shɛŋa n yɛli ŋɔ. Naawuni zuɣu a viɛli pam. La. Full Naawuni. So, maama ŋɔ ni kuli maa a nya binshɛŋa yaa bi nyɛla. So di mi bi tu noli paai so ŋɔ yɛn gari ka m bi boli o na ti tooi talks ka o baŋ kaman irin bi viɛlli paai n-nyɛ o. A baŋ la bo di tu ni a chɛ ka o baŋ ni kaman a ni chani maa a lukiri nyabu ti. A baŋ la bo la ka tooi yɛl o kaman man ni bɔr o shɛm. Kaman a ʒiya ŋɔ, man na ʒi n-nyɛ yuŋ ŋɔ bia ka n kul o kpe o shee nyɛ. Hei, to di zuɣu ka man kul bɔla maa. So man so n-gbaagi ka m bɔla maa. A baŋ la bo mi ku mi ni a gba ni kul nya ma shɛm ŋɔ maa, oo a mi binshɛɣu kam din be. Nabi so yɛn shɛli n suhu ku gbaagi ka m bɔla ni ti yɛla. Mali n ka nya. Ku nya maa gbunni vooi shɛm. Nyin bibilifu ŋɔ m bibili m bia saasi n-nyɛ a ka a kuli taɣi ma zaŋ zali n-yɛn a yɛn laɣi ma mi nyin bɔri ma mi bimbɔni maa a kpee n-nyɛ ma. A bi nyɛli ka n nyɛla amiliya paɣa a nyɛla pasariga. O madam, yɛtɔɣa maa di bi paai laa. Man mi ka amiliya paɣaba bi parila sarigi bɛ zuɣu ni ka bi bɔɣu. To ma taala a lula firii di zuɣu ka m bɔla na maa. M mini bilifu maa lu firii so ku yɛli ma ka m baŋ ni kaman. Man bi lu firii yaa. O daa. Madam mi ŋmani ŋun lu firii pam Naawuni zuɣu. Nyama niŋ nimmoo m bi bɔhi a yuli maa. Nyini, a mi ni kpeensi wa a kpee nyɛ maa. Nyamshi, nyini, a says nyɛ a ni tooi laɣi maa. Next time mi ka ti maan taɣi m ma kpee n zaŋ zali n-yɛli ni a yɛn laɣi o mi. Ka a kpee kpe ka a says ka sali a kpee ku nya ku mali ku wara ku mira. A kpee nyɛ maa. Nyamshi ji. Alo. Naawuni so ka yɛn ku o ku chani na. Ne boli la ti maa ni naamiliya paɣa n-nyɛ o ni mi nyɛ ka o pa sariga ni bo ti niŋ ka o nima ni ka o pa sariga mali maa mini ka amiliya paɣa pari sariga o zuɣu ka o paɣ o so o ma taali o lula free so o bi saɣi naawuni so o bi saɣi hali o lu o Ama so hali o bi wahi o ni be area shɛli Naawuni ŋɔ ti naan trace o. O ni ku wuhi ma gba ka di zaɣisi ka ŋɔ ma taali trace o. Samba pam Naawuni zuɣu. Ama no lala bia maa din bahi trace o di tu ni o chaŋ empty di tu ni a gbaagi o. O crown maa ni be shɛm maa. No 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 n O zuŋɔ daba ata n-ku bala ka n ku dihi bini ka buŋ ŋɔ kɔbu paai to zuŋɔ ko n-sayi kpe kuli ni. Aah! Yiŋanim gaafara! Eeh kamna! To. Kamna, kamna. Dasiba. Naa! N da bɔrila m paɣa lahiri. Wula alaafee? Eeh. To, m paɣa ka a ni tooi ʒe zuɣusaa ka n yɛl a? To, to, to. Wai, m paɣa gɔgaligi m-paai ma. Pɔi, m paɣa m-bi gbihira. M bia puɣinga m-be o yidaanyili ka o mini doo ŋɔ dɔɣi. Bia ŋɔ ni daa kana ti kuri a gba a ka ʒiiri. Zuŋɔ ka o ti nya laɣiri ka karim bia maa bahi na. M paɣa, chɛla m paɣa, hal doo ŋɔ daa ka laɣiri ka bom bia ŋɔ. Zuŋɔ shɛli nyari di bi laɣiri. Di ku toogi. M paɣa ka ti to kurigu kpuɣi bɔrila o zuɣu. M paɣa ka n kana ti paagi a. M paɣa, yihi n takahi ŋɔ ti ma. Bɛ mi ni yɛn zaŋ paɣa so n-nyɛ ŋɔ n-yɛn yihi takahi maa ti ma. M paɣa, bili ma ninni, m paɣa shee dima n-nyɛ ka di di ma. M paɣa, di zuɣu ka n kana ti paagi a ni a yihi takahi ŋɔ ti ma dunia yaaŋa zuɣu ka ŋun yɛn yihi li ti ma pahila nyini m paɣa. To ŋun yɛla maa yɛlimaŋli ka o yɛla maa, to a nyɛla sɔɣikuma. M paɣa, buɣim tiri ma. Di zuɣu dabiɛm yiɣisima. Wai di zuɣu dabiɛm a yɛlli kam a bukaata mali maa wa mm di ku tooi niŋ di ku tooi wa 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 zaŋ kuɣu zaŋ kuɣu ŋɔ ma wai di ku tooi niŋ di ku tooi niŋ di ku tooi niŋ ʒina ʒina di chɛ ka a ni sɔhira a ku paai shɛli maa a ni maai maa ʒina. To m pahi. Di zuɣu ka n ku kana maa, din tahi ma na m-bala. Voya bɔŋɔ. Ba, ba n saɣi. Ka wula ka a daa be? Di daa bi nyami ti kpi maa? Lala wa n paɣa lahiri zaɣa neeya n yaba n di bini ŋɔ ka zaya na n paɣa mali yam n daa di bini ŋɔ ka zaya na ni ŋun ti kana ka n boli yi yuli din niŋ m paɣa Mariam yiɣisimiya lala Wa ti ku chɛ ka so doya a bukaata mali maa. Yɛn niŋla wula? Tɔ, tɔ. Ka di niŋbu mhm tɔ, tɔ. A bukaata maa din mali maa mm wa di chɛ a suhu sɔhira ku maŋ a maŋa a bukaata mali maa di sɔhira a bukaata maa mali maa di chɛ a suhu doya vula bɔŋɔ. Banjo. To maa nyɛ maa nyɛ luɣili kam ka a yɛn chaŋ ti ka di zaa Tihi maa nuu di chɛ ka a ni sɔhira zaŋ pili a nuu a nudirigu di chɛ ka a ni sɔhira ku zaŋ niŋ A pili kpɛhi zani. Cham tooni zani tiɣisim na. Yɛlima baɣili na. Ka man daa nima m-baɣi lahi ni o daje yɛlima. M-baɣi lahiri ni o taachili. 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 M-baɣi. Mazani! Mazani! To a nya nyin tu shɛli ni zaŋ ti a maa, luɣili kam a ni tooi zaŋ li kpe. A ti ku yaa n yɛli shɛm maa, nyin yɛli lala. A wumiya? N wumiya m paɣa. A wumiya? N wumiya m paɣa. To din pahiri di zuɣu, to amaa nyin a bukaata yi mali, a ni zaŋ nyin tuu maa na. A ti yɛn zaŋla bua ni nyo ʒee, ni nyo sabinli, ni nyo piɛlli m-bo kuan tahili ni laɣifu m-pa di zuɣu n-zaŋ labi ma. Di bi chɛbisi na, chɛma, di chɛbisi, di chɛbisi, di chɛbisi, kai! Wula wula yaa yina la eh wula ka di yɛn dɔli ka ka ti ʒiya n bɔbiri ma la wula yaa yina ti ʒiini ma la la shɛɣu ni ʒi ma la ka Ni ku tooi doli ka a kana ti shihi ya, bɔ shihibu ka a kana ti shihi ma la? Tɔbu a ni shɛm maa. Shɛm, shɛm m-bala. A piriba, a piriba m-bala, a piriba. Ah! Nir ku yɛn doli bɛ ka a kana ti ʒe bɔbiri ma la. Miri ka na ʒi ma lala. A paɣa n-nyɛ ma, a ni nya a paɣa gu bɔŋɔ. Eh! A ni ku nya shɛm n-ŋmani a paɣa. Eh! Chɛɣu nyɛ duri ka a kana ti ʒi ma ʒiɛri shɛli a ni ʒi ma maa ti ka a nya. A ti naai ka alaafee ŋɔ? N biɛrimi. Ku doli ni suhiga ka ya foto kuɣi mali ka ka ti bɔbi ma lala ni wula la shee ma ka a nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Kan kana na ti paaga ka a bɛ ti ma gom ka kpe. Mba, yɛma yi nya bihigu maa, bihigu maa dima fiila pam. To. Ni alaafee beni. To. To. A bola paɣa ti a dapala? N bola paɣa ti n dapala. To. Bihigu maa mi yɛtɔɣa wuhiri ni a daa karila paɣa so. Yɛlimaŋli. Pɔi ka naan bo paɣa maa Yɛlimaŋli. polo nti. Nti n dapali maa. A dapali maa. Yɛlimaŋ pali n-nyɛli afa. Pali n-nyɛli. To. A mi ni kari paɣa so maa, o ma maa o bi gbɛra. O ma maa kɔbili ni n-chɛ ka a dapali maa kɔŋ ni gom maa. A ni yɛri ŋɔ, a dapali maa bi gom shee, bɛ varimi. Domi o dala alizin biɛɣu m-bahi bɛ zuɣu. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. N-niŋ bi so a ni bo n-ti a dapali ŋɔ maa. Di zuɣu di chɛmi ka yuŋ ni paai bɛ gom shee, bɛ ni yɛn dɔni bee hali bɛ ni yɛn miri tab gba, wahala n-nyɛ li. Di zuɣu biɛhigu maa ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ni yɛla m-bala. Yɛlimaŋli, afa, a tɔɣ ma m-bi chihili, afa. Domin n ni di shaara shɛli ka yi yɛlimaŋli ka a yɛli ma, m mi n-wum li yuŋ ka bɛ vari bɛ duu maa ni. Zaŋ ma bahi ni wula, bahi ma, di gbaari ma ni wula, di gbaari, bahi ma, di pirigi ma. Wula, wula. Oi, afa, paɣa ŋɔ yɛn ni yiɣisi m-biri o bahi. To, m ba, n wuhi a susi ka a chani ti suhi. To. M bɔrila bingariti. Bingari o. Bingari. Bimpia. Bingari, bingari, bimpia. Bimpia. To. To. N da gu ʒee. To. Dibaanu. To. N da gu piɛlli. Dibaanu. Ka bo kpalaŋ kɔbishii m-pa di zuɣu n-zaŋ chani ti ti nintarim. Naawuni zuɣu. Insha Allah, insha Allah, faakoli kana. A mi ni kuli, kpaŋ a maŋ ka a yɛli a bia maa ni o kpaŋ o maŋ pam ka a ti nya ma. To. To. Amaa n dapali maa n ni bol o ka o kana. To ba. Kpaŋ a maŋ ka chɛ o kana. Naawuni gafara. Ni ku ku ŋɔ kana. To ba. Ŋɔ kpaŋ a maŋ suɣisiba. Ni wai. Di tam ni wahala dee. Man bi gbihira. Oi zuɣu ŋɔ insha Allah an gafara. To. An gbihi. To. Pumpɔŋɔ nir ku lan dɔɣi bia. Lala yɛtɔɣa ŋɔ n-kul yɛn nyɛ ni paai lizinnim yɛtɔɣa. A ba Naawuni ni ti ti ninsalinim ŋɔ, tɔ! Nagomsi. Bɛ na sa. Ni ku kɔri ka bihiri gili dundɔŋ ŋɔ maa. Ooi! Bo. N shɛli ʒi kantɔŋ tuma maa. Zaŋ kpa Hakim mini o paɣa ŋɔ maa dooshee mɔna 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 ŋɔ maa. Oi! Iin! Ŋuni m-poli ti niriba maa pirim ti kari o bia ka bo paɣa ti Hakim o kɔbili ni. Kɔyin bɛ na sa. Ɛɛn! Ka o mi yi n-zani n-chaŋ ti bo alizin yoya m-bahi bia maa zuɣu ka bɛ kpe bia maa ni bee ŋun maŋmaŋ lee kpe bia maa ni n-ti a yuun yi zibi bɛ dooshee zuɣu biɛɣu n-nyɛ li. O paɣa maa bilahi bɔri ni o nimbili pali Hakimu ŋɔ, Hakimu ŋmanila bia nui o nyee zuɣu. Ka di nyɛla a yi kantɔŋ tuma m-bala. Bɛ yɛli ma li, to amaa Naawuni gaafara, bɛ ku chɛ kpe ni kpi ti nya o mini. Oi! Ka daa a ʒi kantɔŋ ti ti gɔgali shɛli ti ni mali ŋɔ. O tuma m-bala. So n duuma la Naawuni na ti tamla Naawuni, o be ti mini o sunsuuni. O tuma m-bala. Oi! Domin afa maa kpaŋ o maŋa, o yɛli ma ni Naawuni gaafara nti chaŋ ti su doya ni faako ni kana o gbunni vi pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ. Afa maa o ŋme nyɔɣu ti ma pam. Ni afa so ya be sunsuuni wa ka o booni n ba chocho. To din nya n ba chocho ŋɔ to tini naari sɔɣila kaman so wumli n ba chocho. Ban ma kuli kuli lan yiŋa pun ti paai bi shɛba ka bɛ booni lala yuli maa n-tɛha ni kumbu lala niri maa bee. To yi zaa chɛla man ku baŋ o mi naagu ti sa chaŋla pɔmpi ti suhuri ŋ-gɔna ka a bihi guura. Ni wula? Kaman bɔhi ya wula ka o ku kari bihi maa hali ka ninkura shɛba ban ʒiya ka zuri o nyaaŋa ni o zabiri yɛli chɛhi pam. Ni m ba chocho ka bɛ boli ka o kari doli ba maa. Yin yaa nyo bee ni maŋli? Ni maŋli m ba do jia ŋɔ o yuri kolikoli pimpam ka mali teenkɔb piɛla. Ka yi ni teenkɔb piɛla gba. Nyama ka bɛ lan yɛli yaa ni o paɣiba yaa ni bɛ zabirila yɛli chɛhi. Shaara n-zabiri li. Ŋun yiŋ maa zaa zabiri li. Ka bɛ gba zabiri li. M ba chocho maa, a mi a za nya ka n kana? To ŋ man sa ku garitimi ka bihi bol o ka man gba boli ka o kari ma gili hali. Man gba bi mi o, man ku wumdi a yuli ŋɔ a chocho. Yi ya palli nyɛ o yo. Nzo, a bili vɛni a mi la a niri maa. N mi o hali ti ni kuli shɔŋ ni nyɛ o yaa m-baŋ o mi. M mi o serious, m mi o. Ti yɛn gbuɣisi ni o zabiri maa ka ti ni ʒiya ka a ni o kana nyin bɔya bee a yi bɔli ti nyin yɛn guumi ka ti ni ʒiya ŋɔ ka o gbubi marafa. Amaa bɛ ku be alaafee. Alaafee n-nyɛ o. To ŋɔya, a yi yu ŋɔ maa, daɣu zuɣu tu ni ti zaŋ niŋ shɛm. Shɛra yɛn niŋdi maa ka ti ni yɛn niŋ ba shɛra. To yi zaa chɛli ya, yi zaa bamdim maa, o gariti kpe. Mani yɛn niŋ ka guui ka yi zaa ʒiya yini n-di guui. O gariti soli ŋɔ Man yi ku niŋ yɛn guumi ka yi zaa ʒiya yini n-di guui. An tiri n ba afa. Na. Na. Ti bɛ o. Eh, bon bɛni. N ʒila yɛn ka n ba ya yi ŋɔ kana ti ma ni a yɛn ni o boli ma baha na. O nyɛ nyɛ ba na sam da polo. Eh, ma ma. A shi yo yo bola ba. Ka mina ni bɛ ti pa to. To. Din bi bɛni n bɛn yɛla din bɛni an kula ba ni yɛla. To. Din bi bɛni ka yɛla yɛla yan wa a ya shɛli ka ku ti vɔra. A yɛn vɔla fatiha. Eh? Na yin bɛ ka vo ayatul kursi n pahi di zuɣu. Aba na yin ko puuni n tiɛ an vo fatiha an niŋ fatiha maa pahi di zuɣu. N bɔni a mɔŋ nimbihi ayi ti palli ka so yɛn yina ni yaa. Di zuɣu ka n yɛla ba yi o bɔla bahi maa. Di zuɣu din biɛni n bala kuli maa. Alaikum salam. A kuli n pɔhi baya. Aji ka tɔɣa nyini bala. A pa Naawuni ka bɔri ni a tum Naawuni tuma. A ŋma ʒiri. Ka dama nyini m-po ti ni ti ku nya gombihi ti yili ŋɔ dundoŋ ŋɔ ni. Ni ti ku nya suhudoo dahingaŋ ti yili ŋɔ dundoŋ ŋɔ ni. To amaa Naawuni na buɣa. A yuumi ka baam pɔri. Naawuni na daa biɛhigu. A ni nya ti shɛm, a ni chɛ ti lala. M be bi yi lala bini maa yɛla ni. N yɛn sa ban nya ka na bi nya ti niŋgbuna. M busim lan ŋɔ saɣi yɛla chana o. Ba ni bɔra n gba ka tiri di. Alaafee. A fuma ni sai na boli ma maa n sa chaŋ ya. Ka o sa ti zaŋla Naawuni yu shɛŋa zaŋ ti ma ni n kuna ti vo. To. Ni ti nya paɣa maa, paɣa maa ni yi ku yɛli. To. To yuŋ maa mi ni sa ku yɛn dɔni ka niŋ naafila ka vo lala Naawuni yuya maa. Hali ka dɔni. Ku ʒimi ti ŋun ti chɛmsi maa zuɣu din ku kum na yi chib. Ku beni ka ti duu maa laati ti kpi. N ti nyɛla paɣa maa ni ʒi ti duu maa ni ka laati maa nee kpaŋ ka o zaya. Ka m bɔh o, Ya bɔ o bɔri duu ŋɔ ni? Ka o ku fo n-zaya. Ti a din sa ti ku yɛn yina noya n-sayi ya naŋ ni bɔh o ti. Tabarikala. Zaa m-bala. Zaa m-bala. Naawuni n-nyɛ ŋun yɛn yo o sabila. Ma ni sa ku yo shɛm zaa m-bala. Ti ni tu ni a yɛl o shɛm m-bala. Dama Naawuni maa kɔŋko n-nyɛ a ni yɛn zaŋ o ti so, ka Duuma Naawuni maa Man sabila n-yɛl o shɛli. ka o zab o ti ti. Man sa Naawuni bɔh a ti ti. Bo bo a sa yi o shɛm maa. Di sa ŋmanila sinii. N wumya. O ku zaya. Ayo. O gba bi vie. Ai. Ba. Zuɣu sa yi naa mini paɣa ti sa ku dɔni ai ti sa ku gbihila gom paai gom. Naawuni bia gafara ke shima eh ti diri chiu ti Naawuni ŋɔ. Din yɛn ku yɛ wai yɛri tuni yina ti yɛra di yi. Yɛma ni nyɛli. Eh ka ti ti a tibili maa. Ooi. Naawuni ko puuni. Ai din ŋɔ tɛha ti ni sa ku karo yihina na sa bi nya alaama shɛli din ŋɔ maa ti ku gbihimi hali ka biɛŋ ti neei. A ni yɛn do. Na di bi ŋmani ti ni yi vari va gɔɣu duu maa ni maa. Ooi. Paɣa bɛ ka kaya yoko o yina ŋɔ baa. Ooi maa baa. Maa jɛma la ti bɔ ninsala. Kanton. Azi Kanton. Naam. Kamina. Damdi ma. Ni bola maa. Alaafee. A daa niŋdi a A yuli maa biɛɣu neeya. Bia maa ni niŋ pu shɛli maa, nini pɔbili n-neebu ka a zaŋ o chaŋ ka o ti bo puli lamshee m-mini li kuli ha kpe. O ni daa kuli bela saha shɛli kam ka di kuli nyɛla yɛyɛyɛyɛyɛ n-niŋ lala hali ti yihi o zaŋ o ʒili maa ka o chaŋ ti niŋ o chaŋ ti ninvuɣ yoli puli maa ka a ti ʒi yim m-mini li kuli ha kpe. N dee to gbiribi yaa, ma bia niŋ pua, o baŋ zaŋdi o chani ti bɔri puli la n-ʒi, o ma n-zaŋdi o chani. Ka mani ŋɔ m mini o n-gɔra. Ai! Nyin ni nyɛ doo maa, chɛɣu m-bol o na. N yi bol o na ka a gba maŋmaŋ ti vihi o nya ŋun zaŋ o ti puu maa. Ihi! O ni daa kana ni o ti puhi ti la, ka a fa o ʒili. Do suŋ ŋɔ ku yi polo m-bo bia ŋɔ, ka a ku zaŋ a noli n-ku kpe ni n-ku niŋ kpuɣikpuɣikpuɣikpuɣ laa hal nti yihi bia maa. A ni yih o maa, tɔ dini m-bala, ka ku zaŋ dee bini maa bɛ booni yuli ni mapuu ka be bɛ maŋ, ka a ti baɣilir o yihiri laa hal ti zaŋ o ti puu a. Tɔ zaŋm a maŋa m-pa o zuɣu ka yi chaŋ ti bo puli lam shee m-mini li kuli. Ŋuni, a baŋ a saamɔndi kuro ŋɔ di nya a gbiɛɣu. Zaŋm o yima! Zaŋm o yima! N tɔ n wumiya, chɛ a m-bol o na. Naŋgban chɔfu shaashee paɣa noli dan ku beni ku diri chop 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 ka yɛli bee n niŋ niŋ ʒiɛri ni ka di ʒiɛla eh abba. N dim yɛli ni o ku mali ma, n sim ni mali ma, n dim yɛli ni o ku mali ma, n sim ni mali ma. Eh, nyama zuɣusiri gooni. A bi nyɛla ni ʒiya maa ka gooni saɣim maa chɛri ma bee wula n-kpɛsi yɛtɔɣa m-bala. A ni kpɛma pam, n ku nya ninsal ni ʒiya n-tom duɣiri gba ka a gooni saɣiri kpɛri. M maa be yoma. M maa be yoma, bini maa di nyaŋya pam. Yu shɛli a ni boli maa, a bi mi ni n zabiri li. Oo, nyini bi mi ni n zabiri dundɔŋ ŋɔ ni ka a booni ma li ka n shina maa. Ka fo ka ti yi sambani ka so boli naa so ka n kɔɣi luhi. Oi, ka chɛ a ni kana ka a sɔŋ ma tiŋa. N loya, bum ma, ka chɛ a ni ŋma shɛli ŋɔ, a pun bu ma. Zuɣu tiri gooni, bum ma, Nyama, m maa je ka yoma. chɛ a ni ŋma shɛli ŋɔ, a bu ma. M maa je yoma, mali zaŋ ka Bum ma. yɛla. A nyɛ ya, a yi bɔri ni a be, a yi bɔri ni ti be yili ŋɔ ka piisi beni, yi chɛ a ti M ma ka piisi wula. beni. A ma fiɛŋ nyam sheeje bila. Ka sheeje. Sheeje bi sheeje. Ka sheeje nyɛli o Ka boli lahi ku tooi zaŋ. N zabirila yu shɛli ka o boli ma. Bɔhi maa ma ni yu bɔ ka o boli ma. Ka bɔ yi tɔɣi ka yi go n-zabiri shɛm maa, lala ka n ku yi sambani puuni ka bɛ booni m baaba gba ni m baa Chocho, ka n na yaɣiri biɛri na. Bɔhi maa ma a be gooni. Bɔhi maa ma a be. M baa Chocho zuɣu tiri gooni. Nyini ma, nyini. M baa Chocho mani m-boli. Mani. Nyini N nyɛ ŋun nyini boli. nyɛ ŋun bi kaɣili yili ŋɔ. Wula ka a niŋ wum a Chocho? Ka so nyini. Eh? Ya ka so nyini. Ni ka bɛ booni ma Chocho. M baa Chocho zuɣu tiri Nyini. M baa Chocho zuɣu tiri gooni. Oi! A wum yaa. M baa Chocho zuɣu tiri gooni. A kalinli maa yi. Ya kɔbili ni. A yi tilli ma, Ti ni gɔhi a yili ŋɔ yaɣa yila ti wumdi a chuchu maa. Shɛli polo. Yuba bin baa ki ni zabira. Nyama, a nya a yili ŋɔ yibu, ti ni guhi li chɛ. Ŋ-ŋɔ maa ki yɛn niŋ ka yili yi ti beni ka niriba zabiri lala yu chɛhi chɛhi ŋɔ maa, ka bɛ zaŋ yili ŋɔ maa n-zaŋ li booni yu chɛhi yili zabbu yili bee o. Ka n ŋɔya, m ba Yi mi ni lala maa chɔŋdila yili. Zuɣu tiri gooni yila yɛla, ya ka di zaa yi. M ba Toto, ka man bɔhimi m mali Nyini, bɛ maa. n ka booni a chuchu. N ka booni a. Man naa ka bɛ ku booni a sambani ni m ba Chocho ka man. Shiji ŋɔ. Yi o ba Toto zuŋɔ, o ba Toto biɛɣuni zuɣu tiri gooni. A ba Toto mini a ba a a a ma zuɣu tiri gooni. M ba Toto. M ba Toto zuŋɔ, m ba Toto biɛɣuni m ma zuɣu tiri gooni. Oi! Nyam doro. Chima! Gafara. Antira. Antira. Ndete bora bako. Bako bɛ duu. Bako. Yɛli ka na. Mɛsan ha. A bi baŋ maa? A bi baŋ maa? A bi baŋ. N kuli soomi na baako. A bi baŋ maa? Kaman ka a daa laɣim sula yi la ka ti daa kanna a yiŋa. Pai. Ka daa baɣili ma moto la ka ti na a yiŋ la. Ka n kana a sani la. A bi nya a tɔri bɔrimi. Pai. Mani ŋɔ. Maamli o gammi zaŋ a kpɛna maa. Ti ni ku be yili ŋɔ, mani na ʒi n-ku nya a. Mani ku gɔri a yiŋ ka a be. Baako, nyini o malila pua. O mali pua m-mi o mi. Ka yili ŋɔ ka yi bɔri maa, taɣiya bo yili. Bahi n suɣil o, di yi nya a puli nyin deei ma. Yɛli wummi ninkura ayi la ni di nyɛ m puli. Nyama, ka yi soli di bira ti zuɣu yimiya yili ŋɔ. Nyama, yimiya yili ŋɔ ka n N kuli soomi na maa. Ayi wula? N chaŋ ya. Amaa mali ti chima pa kpalim mi ka n kuli. To ʒiya ka n kana, n kanna. Tɔ! Doo yi na chaŋla lala niri maa sani. Bɛ bi ʒiya ka n kana, ʒiya ka n kana. Ka daŋdi so gba. N bɛ pun yɛn bɛn gabi ma. Wula wula bɛ yɛn gaba. Bɛ pun yɛli pumpɔŋɔ. Nyɛ laɣiri bee a bi laɣiri. Ŋa bɛ ku bɛ yɛn gaba di ku nyɛ man ni ma yɛn ni a yɛn a yi baɣa ni o mi nyin deei maa bini. N bɛ naan zuɣu a gba di yɛli ma la. Ayi ŋɔ ya man de n bi doli a gɔra. N bɛ naan zuɣu a doli a mi gɔra. Di di zuɣu di ku nyɛ a bini nyin deei ma. N bɛ a gba di yɛli ma naan zuɣu n ku zaŋ karanti maa Ayi ka ka wai ka yɛn yɛla. Yaa yɛli ma n ku zaŋ n chɛ a naan zuɣu. Ayi n yuli zaŋ chɛ ŋuni. Di chaɣ biigi n suhu ŋɔ ka a gba lahi ʒiya yɛri ma. N ŋɔ ya ka nyin baɣindi o bee a bi baɣindi o. Yi mi nim mala maa, ai, Naawuni zuɣu. N ŋɔ ya ku chaɣ bi kuli so na ti ta man yɛn chɛ m-baɣindi a niriba. Antiri. Bɛ gurindi a baŋ ma. Ai, ama yuuma ŋɔ na gab maŋ maa, n bi baŋ maa yu buni bo, alaafee. Ka mali yi kanna a sani la? Ai, yɛtɔɣa boli beni. Puli maa ka n zaŋ na. Ka nyini yi zaŋdi moto sabinli la kanna ti yiŋ ti baɣa n doo maa? Bɔhima o mi maa, ne mi yuli. Bɔhima bɛ o mi maa. N je gurindoo. A wum bo yu shɛli maa. O malila pua mi puli n-yɛli zaŋ o mi kulisi na maa. Ka o mali pua mani zaŋ o ti pua. Ka a yi ŋmana ʒiri maa. Ka ba yi ni yɛli ŋɔ maa ma mi ti ti chɛ kaman kpɛbu ŋɔ ni paai ka paai. A deema. Ma n je n bɔbu ni. Ma di ŋuna. Ma di ni kpɛ kama kama na kpɛbu ŋɔ. Ma ma n gba n bila mi. Chama ʒɛya. Chamiya. Ʒɛya. Ʒɛya. N gba bila mi. Ma n gbaariya. Chamiya. N bɛ ka ti kama ka shɛm. A yi ŋɔ ti mali firila. Nabi ti n ku ʒimi ka sam shije jaɣu niŋ o ka o ti ku zaŋ sam shije ji ŋɔ na n ti ku gaŋ kabiri maa fiila ŋɔ ni ii ni ŋɔ malila pua shije ji maa ni ŋɔ malila pua ni nɔbia maa ka o puli ni ka bi kuli so na ka ka n be sama tari ʒi kpɛ ŋɔ maa ni o tɔ fiila ka o gba ʒiya pahiri bi zuɣu. Yin bi yɛli bɛ a mi o. A ma bi mi o. N bi yɛli ko bi gami kana yili ŋɔ maa. Yin bi yɛli. Sa ka ban dɔya la. Yaa zaba. N di yɛn saɣi yi nya bindana. Ti bi nya. Ka n tim ti voli achiimu na. M pa shɛli ni voli achiimu ni o naan ku deegi. Liɣiri paŋbu ka yi chaŋ ka ti bi gbaari lahibali. Ni di chaŋla liɣiri paŋbu ka bi nya. Ka yi nuu chaŋ maa o bi nya, o bi gbaai lahibali. Yi bi nya o. A maraba. Ka ka wula ka yi fɔn ʒiya la? A kɔmpini, bɔhim ba. Kantɔŋ, ka wula? O malila pua. Mali pu wula? Wala chɛla hachimu yiŋa? Ka di daa nyɛ a chibi n-zaŋ o ti pu gba di daa bi so. Nyini, bɛ ni ku chaŋ ʒia maa ni a lan chɛla hachimu yiŋa? Ka di daa nyɛ n di hakim yiŋ gba di bi so ba. Ni wula ka ŋun bini? Ka yi bi nya bindana ka zaŋ li ʒiya? Yihimiya li. Ni fiɛhinya li la. Yi ku yihi li di naan maa, o ku lan dila takahi maa yaa n-zaŋ li kuli hachimu yiŋa. Mani n-nyɛ fo, mani m-pa fo. Bubihi kpabira, a di ku ʒira, a chocho, a chocho yiɣisi kuli a yiŋa. Yiɣisi kuli ti baŋ a yiŋa yɛla m-baŋ a. Ni kuli baŋ a ŋɔ baŋ a chocho. Yiɣisi ya a chocho. Man ka a booni a chocho? A chocho. Yiɣisi kuli. Ka daa nyini m-boli yuhi ya ŋɔ bihi ka n gariti luɣili kam zaa ka booni ma a chocho. Di ŋmana. Ya di ŋmana. A yi daa so ka a yɛli yoli n-yɛli ma yɛtɔɣ shɛli a yɛli ma ŋɔ maa, man ka a boli shɛm maa. N nyɛvili ka a nuu ni chɛma, ŋuna a shii ku lan yoli ti ŋmari yoli, ŋuna a shii ku gbiliŋ ŋɔ ʒiɛn shɛm. Chɛma, chɛma n yɔɣifu ŋɔ nyin ni kuli chɛri ya ŋɔ ni ŋɔ ka bukaata shɛli shee ti ŋɔ maa ka nɛma puhi zaaha a chocho yi ŋɔ chɛri ha shɛm. Cho chɛma. M ma, zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni doo ŋɔ maa o chɔhira. Zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni o yuli a chɛchɛ o. N daa mi mi. A daa mi o ni chani bɛ hakim ni nyaŋ ti diri fiila shɛli. M mi mi. Doo ŋɔ kɔbili ni ka n yi m-be hakim ni a mini o. O daa chani nti puri ya n-tiri ba ka kana nti tu ba n-ti a ka a deei. A daa yɛli mi. A daa yɛli, a daa bɔri ni a wum. N je je juri ka a wumiya bo? Naawuni gum ma, ka nyiŋ ti mali wɔhu, ka o mali poli. N daa ti yi samban ni na, ka a min o ʒila gari bili ŋɔ zuɣu, ka n yɛri saɣikurili yɛtɔɣa ka yi gbaari saawara. Saawara maa m-bala. Bia maa. Man ni ku ʒi shɛm maa ka n na ʒiya. M ba Achocho, o tum ma tuuni. Achocho, Akosua, Aʒikantɔŋ, puli lan shee ka man bɔra. Yi bi nya puli lan shee, yi dundoli maa yɛn kpahila taabo n-kurɔsi li, yi bi yɛn kpe di ni. Man ni ku yɛli ya shɛm m-bala. A chocho ti ma yɛlli. A chocho ti ma yɛlli. Tima dee a ʒi kantɔŋ bɔligu maa dee ka ti yɛn chaŋ ti wum li. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, yi chaŋ di viɛla. Ma ku yɛn yɛn ti chaŋ. O ku yɛn nyɛ yɛltɔɣa maa ku yɛn be di ku yɛn goli ka waɣa ka wula. Ti yɛn deei la bia maa na. A ba kani ba bee n call n boli o? Aai, o kana a ni ku beni ŋɔ, ŋun dii kana n yɛl o dii ti ni chaŋ shɛm. To, amaa Hakim, zom Naawuni. Hakim, a yi kuli chaŋ ka o yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli kam nyin di garigu, a wumya bee o? Kpuɣimi a bia ŋ-ŋmaligi na, a wumya bee o? Zom Naawuni. Di chɛ ka o n bi bɔri ni nti wum ni a ni chaŋ maa yi niŋla heehee. Ai, m ma yɛtɔɣ shɛli kani, mali m bini na deei maa bini, Ni ma vuri maa maa. N ku yɛl o shɛli. Yi chaŋ di viɛla. Naa ni ti ya sama. Naa ni labisi na. Eh, maraba. Na, ti dabai. Na. Yiŋ bɛ wula? Na. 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 Yi gbihira? To. N daa bela n jila yɛn ka di ti kana na ʒi kantɔŋ m-booli ma. To kan kana n tuumdi boligu maa. Oo, yɛlimaŋli. A ʒi kantɔŋ o yimi. Kantɔŋ ka o chaŋ? Ɛɛn, o zaŋla kantɔŋ dolisi deei a baabuu daa ŋɔ ni. Bia maa naɣ beni, o be duu. Daa m-boli m-boli Akosua! Akosua! Naam baba! Yimina saami bɔri. Niriba ŋɔ maa, bɛ vu yobu. Di zuɣu kaman dee man dii bi deei zaŋ maŋ pahi zuɣu maa. Zimba mini Atani kɔŋko kaman puhira. Bɛ kamina ya. Naa man ti m-boli ba ka bɛ kana bɛ bia deebu. Zaŋ bɛ bia ti ba ka bɛ kuli ma. Di zuɣu ka bɛ kamaa na. Zaŋ bɛ bia ti ba. M ma kani n-ku tooi zaŋ bia maa ti ba. A ma bia n-nyɛ o. Zaŋ bɛ bia ti ba ka bɛ kuli. N ku tooi zaŋ o ti ba, m ma kani. Kpɛm zaŋ bɛ bini ti ba ka bɛ kuli bɛ bia, ka mi ka bɛ bini deebu na. Zaŋmi m bini na di taali nyɛ dini. Chɛnti! Chɛnti! Kpɛma ŋɔ o gbihirimi. Dɔri a dama a bi niŋ laa ti nyɛri bɛ fom o. Ti ni chani shikuru maa ti tooi niŋla lala training maa. Dɔri Ka mɔsi ya ni kɔni da. Nyari bia, soya n-doya maa. Zaŋ maa bini kuli. To m bala yo, din ŋɔ ti paai yiŋa. To, ka punya yiŋa. Na. Zan ba so ka ka da dam ŋɔ tuma ka n deei biɛɣu n ni na bi deei tɔbu. Wai wai wai. Ka n tɔbu biɛla. Doli ha, doli shɛshɛba ha ka ka bi zaŋ o. Ani paɣa naŋgban tɔfu ŋɔ la yi di yaa beni. Di yaa kuli nya bib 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 shaashi. A yi nya o bini lu a kabiri ka kama bɛ bi deei bɛ binshɛɣu. Amaa a yɛn ni a tooi nyɛla bɛ ninvuɣ yoli. Bɛ suhiri Naawuni ka bɛ Naawuni nyaŋ a ka a bi bɔŋ ka bɛ kana ti deei bɛ ni chaŋ maa, a ti yɛn ka a bi zaŋ bia chaŋ. Mr. Hakim, yɛ suhimi ka gbaagi a gbali. Naawuni deei suhu. N suhuri a Mr. Hakim, chɛli n taali baŋ ma suhuri. Man bi bɔri yɛtɔɣa a zuɣu ka a mara a tooi nyɛri lala yikɔnim maa turima maa. A ni yi n kɔbila n zuɣu mini a ma yɛli lan kpe tab ni. Mr. Hakim, man man daa suhi a ma ka mani n daa suhi pa a suhuri n suhuri a mi. Zuɣu viɛn kura la ka n mi n daa bɔri zuɣu viɛn palli. Pa suhuri man man daa suhuri a maa ka A mi mani. zuɣu ka a mara a turima maa. A ni yi n kɔbili ha n zuɣu m mini a ma yɛli lan kpe tab ban ti o ti tooi nyɛ foliŋga tuma. N zuɣu yaa m bi lahi bɔri yɛtɔɣa Man pala. ti chɛ ka ma maa zaa niŋdi ma. A mi bɛ bɔ. Pa suhuri m pali ma mi zaa gimi tuma. Dini n-chɛ ma chinchina. Deen bia maa ka ti chaŋ. Ti chɛ ma kai. Oh. Dini n-chɛ n chinchina. Ai ti chɛ ma. Bɛ pa yɛli ba yɛri bi tam bin wum ni tam ni maa ba yɛri tam da ma ni daa yɛri maa daa bi wum ma ni daa yɛri maa n na wum ni ti chɛ ma. Mara tuma ni bahi Karachi ni jɛm kunti Karachi. Sani ti chɛ ma ai. N shɛhira bi zaŋ ma ka o daa viigi n zuɣu maa viigi. Zaki mi surami. Surami zaki chɛli taali baŋ ma. Na ʒinyami ka paɣa puwa n-dɔɣi bia ka ti jo n-di niŋla shɛli a naan yɛli ma dim beni ka n tim sandaani. Mani na ʒinya ka paɣa puwa n-dɔɣi bia ka ti jo n-di niŋla shɛli.